Ciɛ mari ni Nuɛri cɛ yɛ nɛr yɛn diaal. Cä ben kɛ ruac mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ruac mi tɔt ɛlɔ̱ŋ mi cieŋ ŋɔ̱ŋ, cieŋ ŋɔ̱ŋ. Ni cieŋ, ni cieŋ, ni cieŋ, ni cieŋ, cieŋ ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ruac dee wee kä Nuɛri kɔn ti te kä Gambɛla. Nuɛri. A gua̱a̱thdiɛn bia ŋa̱c thi̱n ɣöö cia thuɔ̱k. Bia kulɛ mi̱i̱r a gua̱a̱thdiɛn bia mi̱i̱r thi̱n ɛnɔ cia thuɔ̱k. Duŋ bärɛ mɛ cɛ bɛc kɛ bɛc mi ken yɛ mɛn ɛn cɛ bɛc, cɛ bɛc. Mɛ lɛ yɛn a liŋ kä ɣöö tëëkɛ mi bɛc cɔɔk kä raan, mi bɛc cɔɔk kä raan. Kɛnɛ tɛ̈l mi ca yɔt bɛc la bɛc kɛ jɛ, jɛn bɛc ci bɛc kɛ duŋ bärɛ walɛ. Nuɛri ca yɛ thuk ɛ bär. Kɛnɛ mɛ tëë puɔ̱nydun. Kɛ ɣöö do̱r mi tɔt lɔ̱ŋ mi dee yɛn ɛ gɛth, dee yɛn ɛ juɔc raar. Bɛ kulɛ mɛ nɛy nɛ mɛnɛ. Bɛ mɛ nɛy. Kɛ ɣöö bar cärɛ kɛ ruɔ̱mdan la kac ji̱. Ɛ la cam ɣɔ̱k. Luethɛ kɛ, luethɛ kɛ bɛ rɔ tiee jɔk. Luethɛ kɛ bɛ rɔ tiee jɔk, bɛ rɔ tiee jɔk. Duniɛn ba lel di. Cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ kɛn yɛn nɛn kɔn nɛy ti te wi̱n kɔ̱kiɛn tɔ̱nä. Ciɛn dee lar yɛn nɛy te Gambɛla nä. Duŋ bär cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ kɛn yɛn nɛn. Cärɛ ɛn Nyajuɔk mi cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ mi kɛn yɛn mɛ nɛn cɛ ŋɔ̱ŋ. Cɛ ŋɔ̱ŋ mɛ wa ci raan ŋɔ̱ŋ cɛ ŋɔ̱ŋ gɔaa. Ɛ lar Gatluak Buɔ̱m Palɛ a buɔl ba lel di di. Bär ba lel di di. Nuɛri. Carɛ wi̱dun cia thuɔ̱k. Cia thuɔ̱k. Ko ciɛ man ni mɛ te kɔn jalap ciɛŋ ma cana cieŋ jɛ. Ni mɛ ikɔl ben te tɛr kɛ ciɛ man kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛn bɔ tɛn. Duŋ bär cɛ bɛc kɛ bɛc mi ken yɛn mɛ nɛn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɔn ɛ ti te raar tɔ. Cɛ bɛc kä kɔ ken yɛn nɛn cɛ bɛc kɛ bɛc mi di̱i̱t mic. Cɛ rɛn mi cɛ ŋä traumatize, cɛ ŋä traumatize ken yɛn nɛn cɛ ŋä traumatize ɛlɔ̱ŋ. Duŋ bär ba lel di di. Nuɛr ŋu ciɛl lɛ rut ɔ, ŋu ciɛl lɛ rut ɔ nɔ. Ŋu ciɛl rut nɔ. Mi ciɛl rɛ mat yɛn gaat ki̱i̱r. Ciɛn bi lɛ wä kä Eden Store ni tɔ̱tɔ̱. Yɛn gaat ki̱i̱r mi ciɛl rɛ mat. Ŋu ciɛl kɛ woc puɔ̱nydun ɔ. Nuɛr Gambɛl ŋu cieŋ yɛn ciɛ Gambɛl ciɛ wecdun ɔ nɔ. Ciɛ ku yɛl bä tɔ̱ŋ ni kɛ rath thin ɔ thuɔ̱k. Ɛŋu cia moc päk ɔ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rä kɛ la tëë päk mi ci moc päk jɛ la päli thi̱n ɔ. Ŋu cia moc päk ɔ nɔ. Bä ku riet ni kɛ riet Gatluak Buɔ̱m Pal. A buɔl ba lel di̱t. Kä thuɔ̱k a buɔl ba lel di̱t ca lel di̱t ni cäŋ mɛ kalɛ bä cuɔ̱p. Ko̱r mɛ tuɔɔk nɛ kɛ pay wä rɛw. Kä cäŋ a bä ŋuan December date 9 ta̱a̱ gua̱a̱mɔni ta̱a̱ kä Gambɛla. Duuniɛn ca lo̱k. Duŋ ɣän wut ɛn dee wä ko̱r. Duuniɛn ca lo̱k a bär. Ca lo̱k lo̱k mi kɛn imɛ nɛn. Duuniɛn ba leli. Duuniɛn mɛ cɛ ku bɛc, cɛ bɛc, cɛ bɛc, cɛ cua nath cɛ yɔt. Ba leli de. Cuɔm yɛn i̱ ciaŋ Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ puɔl through parables. Cia rɛy thi̱n. Nɔmɔ ba leli de. Riɛk di̱i̱t mɛ ba leli. At least lɛn jɛl nyuɔth kä wecdun. Now you are making look like wecdiɛn. Jɛn cikɛ yath na. Ci yath agɔaa. Dunen lokä jɛ ca lo̱ ɛlɔ̱ŋ. Ba thok liŋ walɛ ca ran bar guamɛ, ca ran bar guamɛ. Dunen thilɛ pak. Thilɛ pak. Cäŋ ni cieŋ mi cäŋ kɛ jiäk ca duac jɔn ni cɛ. Duŋ bär cɛ bɛc. Cɛ bɛc bɛc mi ken yɛn mɛy nɛn. Kɛ ni ti lo̱k a gɔaa lo̱k kɛ lo̱k mi cäŋ a wa kɛ la na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a kan ŋa̱c thia̱ŋ ni dee duɔm thia̱ŋ ni dee dɔŋ nɔnɔ kɛn dee luɔny duel Kuɔth dee ŋänɛ sister. Dee teni duel Kuɔth mi kɛ la na mi kɛ la wuni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ. Kɛ ni ti jiɛ lɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ nɛy ti pär kɛ jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn bär. Thilɛ nɛy ti kɔc kui̱c ba ca̱a̱t kɛ ŋu. Satan kɔ Satan thɛm pär yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jiɛk jiɛk. Kɛ nɛy teti. Nuɛri ŋu cia mɛt kɛ lɔc kɛl yɛn gaat ki̱i̱r diɛl ŋu cia mɛt kɛ lɔc kɛl bia nɛy ti. Dee kɛ lɔ wi̱c mi dɔ̱diɛn dee ni kɔ kɛ lɔ disturb. We are tired. We are very exhausted. Ci na ŋua̱a̱ŋ, ci na ŋua̱a̱ŋ nɛy ti. Ci na ŋua̱a̱ŋ kä. Ci na ŋua̱a̱ŋ kä. Ci Gatluak Buɔ̱m Pal. Cɛ ɣɔn ɔɔr yɛ kɛ dubiɛl cɛ nyan. Ca leli, ca leli. Ca lɛ yiɛn, ca lɛ leli, ca lɛ kä ti diaal lɔ. Kɛ kui̱dun yɛn Nuääri. At least. At least. Lɛl mi tɔk lɛ lɛl. At least. Mama wecdun. A wecdun. Please. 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 Duniɛn cɛ bɛc, duniɛn cɛ bɛc. Ɛ wä nani, wä nani. Ɛ must by escort. Ɛn wä yɛn kä lɔ ba jal ba pä lɔ duniɛn ca riɛk. Ko mi tëë riɛk mi di̱t mi ci dee mɛy thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi wä ken cia thuk yɛn ka Nuääri. Ɛ jɛn duŋ bä ram ɛn ca dee mɛy thuɔ̱k nana. Ci na jäl freely. People are traumatized everywhere. You guys are really traumatized. Kɛ kui̱diɛn. Cia jäl freely. Ɛ must ba yɛn naŋ kɛɛl kɛ dec ni. Ɛ mɛ tɛt inɔmɔ. Cak nɛ tɛtɛ thiec jɛn. Yɛn te yɛn ɛ thiec jɛn. Te yɛn ɛ thiec jɛn. Where by ran naŋ kɛ kumɛ. Ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ bar. Yɛn kɛ yɛn ŋa̱ni kɛ yɛn criminals ni. Ala nɛy ti ca yian gua̱a̱ kɛl. Kuɛ mi go̱o̱r raan tëë gua̱a̱ mi dee wä thi̱n ba i̱ kulɛ release ba i̱ naŋ kɛ dec nɔm bä mä nɛy. Bä mä nɛy. Ba ya naŋ kɛ dec ni mä nɛy, mä nɛy. Mä nɛy. Nuääri car wi̱dun agɔaa. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri ram dan a go̱o̱r ɣöö dee yɛ luäk bia kulɛ ja̱ enemy dun. Bia kulɛ ja̱ enemy dun. Bia kulɛ ja̱ enemy dun. Diɛ jek tete ni ti ŋuan ti lo̱k Gatluak Buɔ̱m Pal kä go̱o̱r ni mi gɔaa kä yɛ mi cɛ ben kuäärä tämɛ dee yɛn ɛn Gambɛl dee rɔ riny. Dee rɔ kɛ lät kä mɛ la lat kɛ na. Ɛn cual di buny mɔ, ɛn rol buny mɔ mi Ethiopia mi tëë kɛ lo̱o̱ thɔk. Mi ti yɛn kɛ lo̱o̱, ti yɛn kɛ lo̱o̱. Koni ti ko̱o̱t tok tɔnä. Ca jɔc kɔ rol buny thilɛ kum wala Gambɛlɛ. I mean, Gambɛlɛ thilɛ kum kɔ duŋ tëë kumɛ. Nɛy ti dee kɛ dual. Mɔ ran duɔr tok run. Ba ran yɛn, ba ran leli, ba ran leli. Duŋ ti yɛn kɛ ŋuɔ̱t ti gɔw. Cɛ rɛ ŋuɔ̱t tɛ wal. Cɛ rɛ lo̱o̱ keny mɛ wal. Kɛ lo̱o̱ keny gɔaa mi ci ran ciɛ näk or something. Lo̱o̱ wɛ wal. Ba i̱ näk. Mi ca i̱ yɛn yɔ ba i̱ näk wal ba i̱ sentence. But yɛn. Kuay li kui̱ kumɛ dun ɛ kum, ɛ kum mɛ diɛn. Please. Ŋän te ɣöö nɛmɛ guɛy rɛydɛ agɔaa. Cia thuɔ̱k. Cia thuɔ̱k. Mɛ bi ga̱ydun a yiaa inɔnɔ. Cia thuɔ̱k. Cia thuɔ̱k. Mɛ te rɛy Sudan te cia thuɔ̱k. Ɣöö bi na thuɔ̱k ca wuɔp kɛ ni thi̱n. La yia lueth kɛ mäth, lueth kɛ yɛ mäth, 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 mäth. Ca ciek päl, ca ŋu päl, ca ŋu päl, ca gat päl kɛ nɛy tädi, nɛy tɔ̱ nɛy tädi. Kɛ nɛy tädi tɔ̱. Tëk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Dual na ci na wee yiër, ci na wee tɛr kɛ lay mɛ ca nɛn mɛ cɔk ɛ Gambɛla. Ci na wee yiër rɛy ba na lɛl, ci na tɛnɛ, ci na wä kuɛɛr, ci na wä tɛnɛ, ci. So traumatizing. Oh my God. Guayɛ, bä ma tɔt bä lar kɛ ruac ca lat a nyimandan ni kɛ kui̱ dhɔran ni Gambɛla kɛ cucdan cuc kɔn kɛ jɛ. Kɛ bɛl dan a thopɛ, mɛn kä mɛn wɛri, you know, you know. Mo kɔn kɛ dhɔran ni Gambɛla. Cɛ lat ni dual na dual Nuɛri, dual kɛ bɛr, you know, a kɛ bɛr kɛ ni ti tɔt kɛ Nuɛri ŋuan ni kɛn. Mo kɔn wä kɛ ruac a thuɔk thuɔk, kɔn gat dial kɔn peace kɛ Gambɛla. Kɔn gat dial kɔn tëë tuɔk, tëë tuɔk rik dial ti kɛ thi̱n ŋun kɛ kuɛ mɛn mi ci nɛ ti dit thi̱n. Cɛ nɛ lɛ bi jek thi̱n ti nɛ rɛydɛ kɛ rik ti. Ɛ go̱r bä mi tɔt bä lar nyimandan mɛ nɛ dial kɔn tin guic gua̱a̱th mɛni. Nɔ kɛ kui̱ riɛk kɛ dan ti kɛ Gambɛla kam Nuɛri kɛn a bär. Mɛn i̱ lar jɛ nɛ. A lar yɛ kɛ tuɔɔkɛ Nuɛri ci kɛn dual kɛ bär. Nuɛri ca puɔ̱n kɛ bär. Nuɛri ɛ kɛn lar yɛ gɔ kam ni kiɛn kä rodiɛn. Nuɛri ɛ kɛn nyiɛr kä rodiɛn nɔnɛ. Nuɛri ɛ kɛn lo̱k kä rodiɛn nɔ. Run diaal a ti tin ci nɛy kɛ nɛn. Ɛ Nuäär la riɛk Nuäär ɛmɔ ɛn ɣöö banɛ li̱w kiɛ banɛ cu ci mɛn ci ku lat ɛn ɣöö la na escort kɛ bus min naŋ kɛ na wuna kɛ Nuäär zone ba na naŋ kɛ thurbil ɛ diecni. Ciɛ ku na lɛ la criminally. Ɛ ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ruac ɛmɔ. Ala wi̱c mi tëëk kɛ nyir kä ruaadɛ, Nuäärä nyir kä rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn. Nyir ɛmɛ, ala ji̱n, you should be talking about Nuer unity. Mi go̱r kɔn ɔ banɛ riɛk banɛ yɛ thuk, canɛ kɔn ruac about Nuer unity, ɛ Nuäärä ma rɔ̱diɛn. Ti diaal guici ti la ram rɔ̱da jiɛc, ruacɛ ko̱r dee Nuäär dee kɛ gɔw, kiɛ dee dhɔran i̱ Gambɛl dee tekɛ mal. Ci bɛr ti ci kɛn kɔn dee näk ni ciaŋ. Nɛy ti kɔn ɛ nyier kɛ Nuääri, kɛ Nuääri pa̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn. A ji̱n mi ci ruac ba i̱ guic ni ɣöö ji̱n enemy, ji̱n enemy ram mɔmɔ. Mi lat imɔ puɔ̱nydɛ kä ram mi dɔ̱diɛn ɣöö thilɛ luɔt. Ɛ mɛ nhiam Nuääri ɛ kɛn nyier kɛ rɔ̱diɛn nɔnɔ. Thilɛ do̱r mi dee cieŋ ɛ jiäk maybe for 50 years. Run 50 kua kui̱c kiɛ run ti kuɔr ti ciaŋ kɛ na bɛr ɛ jiäk kä ŋuan kɔn, we are the majority. Muɔ̱ɔ̱n a kä ŋuɔ̱t bä yɔ kɛ kɔn ɛ tin kɔn tin dee wec dee jɛ ruac ala majority kɛ kɔn kä Gambɛlɛ. Kua näk dan kual a tok ni nɛy ca kɔn näk kä refugee camp ɛ bɛr, ca kɔn näk kä Gambɛlɛ ɛ bɛr, anywhere nak kɛ kɔn ɛ bɛr. Mi ci wä jiäk tharɛ kɛɛliw riɛk dan ɛŋu kɛ kɔn pa̱ny kɔn kɔn Nuääri kɔn Nuääri ci kɛn kɛl ci kɛn ɛ mat piny. La guic in dämuɔr ɣöö jɛn gua̱n tɛ̈ru. Alo riɛkdan kä Gambɛla ɛ kuäär. A cäŋ ca ji̱ kuany bä ji̱n ɛ kuäär ŋot ɛ bä thilɛ cuɔ̱c mi bi rɔɔdɛ min ka̱p piny ɛ bɛ thuɔ̱k thilɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi min tuɔɔk. A cäŋ bi ram mɔ mi guic kɛ mɔ bɛ la kuäär bä bɛ mal nööŋ cɛ bi min tuɔɔk Gambɛla. Ɛn ɣöö bi mal bɛ bin thi̱n. Mi kɛn Nuäär kɛn rɔɔdɛ kɔn kɛ bɛ la kɛl mi kɛn kɔn ti kɛ nhök kam ni kɔn thilɛ mi cɔal i̱ mal. Bɛr ba kɔn yɔ̱ŋ a puc bi kɔn dhil yɔ̱ŋ. Kɔny mi ci wee ruac ji̱ a ji̱n gua̱n tɛ̈r a tämɛ kä ram a daan ɛn te wɛn ɛmɔ. Kuk lɛ la gaat cup kɛ di lo̱k min jiäk daan tuɔɔk Gambɛla. I'm number one min lo̱k min jiäk daan lat kɛ bɛr. Bɛr kɛ ji̱ tɛ̈r kä kɛ kɛn ji̱ tɛ̈r in. Ko̱ tin lät kɛn kɛ kulɛ la pi̱ŋ mi ni̱n di ci kɛn ɛ näk ɔ kä Nuääri. Dee mani kɔn nyiee mani kɔn. Gaat kɔn mani kɔn gua̱ni kɔn ti ci kɛn kɛ tɛt muun ti näk kɛn kɛ. Mi ci guic jɛn tämɛ li̱w kɔn kɛl kɛɛli. Li̱w kɔn Pul Dɛɛŋ. Li̱w kɔn kä Makɔt. Li̱w kɔn kä Nuɛr Ber Ber Sɛp. Li̱w kɔn rɛy rɛ̈ɛ̈k in di̱i̱t ni kä roundabout. Ti diaal a ti ci bär puɔt kɔn kɛ Nuɛri kɔn kam kɔn kä rutdan kɛn kɔn wee jiäk ɔn. Mi kɛn kɔn rutdan kɔn mat kɔn Nuɛri thilɛ gua̱a̱k kɔn thi̱n nyimandan cäŋ ɛ kɛl. A cäŋ bi kɔn wiee bä ni ciaŋ bä. Cɛ tekɛ run ti ŋuan ti ruac kɔn kɛ kui̱ mat kä Nuɛri la thew kɛ ni jɛ. Ɛn täämɛ ba luaŋni i̱ thi̱n ɛmääth. Bi ram rɔ kua̱r gaŋni kä ruaadɛ. Mi ci ŋa̱c ca ilät mi jiäk bi jiɛɛn bi rɔɔdu bi wä lät kä mi jiäk ramdan ci ji̱ lät kä mi jiäk. Kɛ ɣöö ci Nuɛri in cɛ i̱ mi luäk mɛ dɔŋ. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ tëë mi tɛ̈r kɛ thi̱n tɛ̈r kɛ kuäär. Mi ci ŋak mɔ ca kuäär bɛ la gua̱n tɛ̈r nɛn ti kɔ̱kiɛn. Nɛy rɛ tɔ̱ mi ji̱n lɛ la kuäär bikɛ la ji̱ tɛ̈ru. Tiekɛ nɛy ti ca go̱o̱r dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ kuäär dee ji̱ kɛ ɣöö ca ji̱ kɛ nöö kuäär ji̱n guɔ̱ɔ̱rdan ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. So i̱ ciɛŋ cɛ bɛc dhɔran i̱ Gambɛl nɛy diaal li̱w ti li̱w kɛ mɛn engineer ti na̱kɛ. Li̱w kɛ mɛ doctor na̱kɛ kɛ mɛn teacher dhɔran kä Gambɛl. Ci lar ni ɣöö dee ruk ko̱r ni i̱ kɛ ɣöö lo̱k duŋ bär. Ala gua̱a̱n ko̱r mi tɛɛr yɛ kä tɛɛr yɛn kɛɛl yɛn diaal. Cu ko̱r mi tɛɛr kɛ kɛl kɛɛli. Bi wee ba yo̱o̱ näk thil ram irun ba lɔ lan mal ko̱ru. So a lia̱a̱ mi zero, a lia̱a̱ mi baŋ ci ji̱n iro. Alo this time dhɔran kä Gambɛla mi kɛn ran rɔɔdɛ kɔn kɛp la jɛn. A bä rɔ gaŋ kä ruaadɛ. Ci daa can jɛ bi tolerate in tik bär. Kɛ ɣän cä realize ni ɣöö thilɛ Nuäär mi bi mi luäŋ mɛ dɔŋ a cäŋ wiee ni ciaŋ a cäŋ wiee kɛ mer bä. Ci Nuäär cɛ bi luäk kä Gambɛl. Kɛ ɣöö Nuääri nhɔk ram ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Mi ci na ruac na kɛ mat a jɛn ji̱ ram in jiäk. Wa ci siasa ci lat, ci politic ci lat. Dee na kulɛ wee nhiamdi do̱r mi ciaŋ kɛ jiäk nakä kɛ all the time kä ci na ruac. Mi lua̱ŋä mi daanɛ dee lat ila ɣän. Thil raan rɔ̱diɛn mi ciɛ nhɔk mi lat ɛmɔ. Thil raan rɔ̱diɛn mi ciɛ go̱r nyiirɛ kɛ ɣöö ruac ɛn ɣöö Nuääri kɛ tekɛ mat. There are people there kɛ ɣöö kukɛ lɛ benefit kä cuc cuc kɛ na. Nuääri ci first time bikɛ kɔn ni nyimandan kɛ jɛn 2026 ɛmɛ kiɛ 2025 or 2024. Ca tuŋ ni wal. Ci ɣän tuɔɔk duel gɔ̱r kä kɛ 1998 European calendar. Jɛn ɛ tuɔɔk kɛ grade 1. Kä ti ko̱r ɛ tɔ̱ ti kɛ thi̱n right now ci nɛy la wun ti di̱t. Na tini kɛ gaat ŋot ɛ cuc kɔn. So riɛkdan kɔn Nuɛr kä Gambɛl ɛ nyimandan ɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɔn kä ro̱o̱dan. So canɛ bɛl ro̱o̱dan. Ji̱n mi ci ro̱o̱du gɛr ca mi gɔaa ɛn kɔn ji̱ bar mat ci kɔr gɛr. Canɛ jiök nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö gaarɛ kɔn ca näk kɔn ci li̱w ŋa̱cnɛ ro̱o̱dan. Ɛ cäŋ ci raan cɛ kua kuɛɛr bä cɛ kuɛɛr di̱t kun naŋ bä ŋot ɛ nɛy ti kɔn ti ko̱r ti la Nuɛr ku ba ji̱ köl dhau yɔw. Ba ji̱ kɔl gua̱a̱th mi ba guic ɛn ɣöö thil i̱ luɔt. Run bɛ yek bɛ wä pɛn wi̱i̱du bi Nuɛr wee wä ruac kɛ ro̱diɛn. Dhɛr kulɛ gua̱a̱ ji̱n mi luäk nɛɛku kä ba riɛk ba jɛ wä päl wi̱i̱du ba jɛ päl pɛn wi̱i̱du. Ɛn ɛ dee ŋuɛn ɔ deri biɛt deri mi laari la luäkni jɛn deri ja thopi jɛn ɔ bi duɔ̱ɔ̱r bi tɛr kɛ ko̱r kiɛ kɛ kuɛɛr mi mɔ thil solution mi ba jek thi̱n. Gambelan mi ti nɛy rɛydɛ mɛ ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ciɛ cuɔ̱c mi tɔt. Duundɛ Kuoth Nhial jaathin. Bɛ kɔn gɛr kɛl kɛɛli. Na ca ŋak mɔ ca bi jiök jɛn tekɛ duer ɔ ɣöö cuc kɔn but kɔn diaal can rɔ̱dan mat. Cɛ rɔɔdɛ gɛr wal ɛn ɣöö bar ɛ gua̱n tɛ̈r cɛ tëkdä cɛ nhɔk. So ram mi ci tëkdu cɛ nhɔk kɛ gua̱n tɛ̈r ɔ ba riɛkdä kɛ Nuɛri kɔn. Kä riɛkdu bä kɛ Nuɛri kɔn kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö dee nar mat. Mat ɛ jɛ la riɛk ɣɔn tɛ̈r right now. Nɛnɛ bɛ mini guic bɛ rɛy ro̱o̱l South Sudan. Nuɛri kɛ la riɛk ɔ. Ti kɔn kɛ Nuɛr wɛɛw ti nak kɛ Nuɛri ni ciaŋ. Ma ji̱n ma mi bi dämuɔɔr bi bath kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö bi ria̱ŋ ɛ jɛn ta̱a̱ lɛ rɔɔdɛ bä dho̱r kɔn diaal ɛ tɔ̱. Banɛ wee gua̱a̱th ni kɔn Nuɛri. Cuc kɔn everywhere. Yɛl ŋuɛ̈ni South Sudan nyieny na thi̱n. Nyieny kɔn kɛ juɔ̱ɔ̱r cäŋ ni mɛn ci kulɛ kui̱c mi dhɔran kä Gambɛl nyier kɔrdan kä ro̱dan ala kɔn. A cäŋ thil ram ka kac kui̱c mi wee kui̱ bär lo̱k kɔrdan kä ro̱dan. Ni kɛn kueny kua̱r pay lat gua̱th ti tiaar ti kɛ thi̱n. Ti ni ti nyier kɛ dhin ɔ den ar kɛ bi la kɛl ba ram kɛl banɛ jɛ kuany. Ŋɔt la kɛn ɛ wee guäthdiɛn yɛn mi mat yɛ rɔdun, but ŋɔt ci kɛn guäthdiɛn mi jäl yɛn go̱o̱li. Ŋɔt lɛt kɛn kɛ ɣöö na ca riɛn rol gua̱a̱thkiɛn. Ŋɔt cɛ bi lɛt kɛ ɣöö i̱ ɣän mi ci rɔ kɛp kä ruaar kä te ram mi nyier ɛ gua̱a̱th mi ram mɔ yɔp ɛ wä thäw. Bä wuni direction bɛ cu bath in gua̱a̱th mi. Dhɔran Gambela ɛn ɣöö bɛ wee nhiam kiɛ ban tekɛ mat kiɛ bi kɔn duŋ bär banɛ jɛ loc bɛ la ɣöö mi car ran mat ɛ la kɛl. Otherwise thilɛ gua̱a̱k kɔn thi̱n.